Буряад Уласта гурбадахи жэлээ хүдэлмэриингөө газарта бэе тамираа бүхэжүүлгэ гэһэн программаар уласай хэмжээнэй мүрысөөн эмхидхэгдэнэ. Тус мүрысөөн элдэб эмхинүүдэй ажалшадай бэеын элүүрые сахиха ба бүхэжүүлхэ талаар үрэ дүнтэй дүримүүдые зохёон байгуулха ба дэлгэрүүлхэ зорилготой. Ажалша зон ехэшэг сагаа ажалдаа үнгэргэнэ. Тиимэһээ энэ программамнай бэе хамгаалха гэжэ гол шухала асуудал болонхой манай сагта. Байгша ондо элдэб һалбаринуудай 40 гаран эмхи зургаанууд тус мүрысөөндэ хабаадаа. Хэдэн шатада үнгэргэгдэһэн шэлэн абалгын һүүлээр 11 эрхим эмхинүүд хүдэлмэрилэгшэдэй элүүрые хамгаалгын талаар өөһэдын онсо һайнаар бодомжолон зохёоһон программануудые дурадхажа, түгэсхэлэй шатада гараһан байна. Манай ажал хүдэлмэри тиимэ бэлэн бэшэ. Хүшэрхэн ажал хүдэлмэри манда, энэ үбгэд хүгшэд, эрэмдэг зон байна. Тэдэнэй, вот, тэдэнээр хүдэлхэдэ иимэ ажал хүдэлмэримнай хадань бэлэн бэшэ, тиихэдэ энэ хүн зон хадань психологическое, физическое здоровьемнай хадань иигэжэ муудажа болохо гэжэ. Тиихын түлөө бидэ хуу булта энэ хадань ажал хүдэлмэри ябуулжа, ажалшад хүдэлмэришэднай элүүр энхэ байха гэжэ тиижэ оролдожо байна гээшэбди. Элүүрые хамгаалха, болбосоруулха, арга зүй нэбтэрүүлхэ, ажалшадай хубиин хэрэгсэлнүүдые хараадаа абан, аятайхан ажалай оршон байгуулха хэрэгтэ онсо анхарал хандуулагдаа. Бэе бэеэ хаража, зохид туранхайнууд боложо, эдеэгээ һайнаар, ямар эдеэ эдихэбибди гэжэ тэрэнээ бултын хуу бэлдэжэ байхада ехэ зохид байна. Тиигэжэ энэ мүрысөөн хүдэлмэриин газарта элүүрые хамгаалгын эрхим үүсхэлнүүдые элирүүлхэһээ гадна, эмхинүүдэй ажалшадай журам сахилгада нүлөөлнэ, ажалай болон ажабайдалай шанар һайжаруулна. Тус мүрысөөндэ Ангаповай нэрэмжэтэ улас түрын клиническэ түргэн туһаламжын эмнэлгын ба улас түрын хүүгэдэй клиническэ эмнэлгын газарнууд илагшад боложо тодороо. Даша Шерхунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.